Ward ingdeng 62 Mukhia Bokajan arongsopi along kulat hum thom-me kechodet. Pini Ru Semson Sing Ingti Karli arani chikimopon. Ingnam ingnar Sika Rongpipi ahem tongdam rairai si sok sang phule heihui kapanahok tekang. Ingnam ingnar Sika Rongpipi ahem tongdam rairai si sok sang phule heihui kapanahok tekang. Pini niphai 28 Thangthang achiklo lakha 21 Borjan constituency angkang Upper Hatoka Sarthe Rongpi arong Sangpi Sika Rongpipi ahem patovi ajo amek kejang ahut porphai 1 apor malom ejon ingnam a-ingnar damsi hem arpong vung rairai si hem phalangno tekang. Bonta kopai keme hem arlo kedo abong Mondor Rongpi lapen aphu atum tongsekot pen chepajok longlo. Bonta ningduk meme ke an kehung ta damde aphi sok puru ana damjuisi ningkan 1 asok kachubi an asok chupi-etlo. Anparta an chotun chodang adim anta puthot arpong vung rairai si phole phukok anta phalangno tekang laplo. Aphi adung arai amonit atum chingrumsi ase angtong chibidun ansi kedam pu pherangke athengno nangpachinidun. Lapen labangso kephovek abangpi Sangpi Sika Rongpipi ingnut kedukdet abangpi lasi man kedo Borjan constituency EM Surya Rongphar lapen VDC chairman Sonaram Singnar atum aphan nangrapvek tha pu mekri meklang pen kachiningripon. Athe ningkan 1 sai kachotiki asok an kecho-etlo. Non itum kecho move pen chenglok kedo adim anta avelo. Non kekri kesar apor kosonsi chori thekpo pusi chiningripon. Lasi nangrapdunvek tha pu pherangke athengno nangningjedun. Hidipi pen Hemari Bey report, NE Pai News. Nangli te hem tuve ingnar kevang ko-an abaji si kevang si nangli hem kephalangno kanglo? Nangthan nangthan. 1 baji. 1 baji, 1 baji pen kevang ke 2 baji ansi tikar do. Oh, tangte ladak hem arlo along ave ma, jok ta ave ma? Hem arlo ke aphrang ke neli itum belo, amatsi neli hanglo he angsong pen, nar bang tanglilo aning de siang na. Hem nangphangno lilo pu, ma hangdet pen, laso nang arlo lap pen ke, kini hem ako hu ibeng an damlo, ako laso pen kevang thu ke paghon orphelo. Tangte la ingnar nangli hem nangkevung ahut tame la ingnar abang ladak hem arlo do ma, monit do ma? La ingnar nangkevung ahut abang ke. Avelo, hanglaplo. Oh. First le ho lapu nangkevung ahut pensi hanglaplo. Oh, tangte nangli hem kopipi ason nangli hem pini son pini kanahok ke? Sang ta idek chodetlo lapen ke sok chili an. Non abang ke, tuve kevang abang ke sok chili anta cho-etlo, sok anta cho-etlo. Lapen ke ingti, sang rangtik, sok kute sang anta nangchopilaplo. Non aning bisi nangchopi asang chot ta kali ako non kachuri thu asang anta nangchopilaplo ke pini abang ke. Methang ta chothumo beset anlo. Phule kasu anta nangphangno pilaplo. Ke ajat ta vepin non ke hem abang ke. Ting anta nangphangno pilaplo, vung lamlam vung dulu dalo. Chidip me pune, chidip no pune non ta. Tangte nanglitum labangso akesung alo ko nangtum la kethe keding nanglitum kachiningri son do ma? Oh, lasi alanglitum sa atum aphan chiningri kangtung ke alanglitum masa uba ke nanglang sonte pu ya lo. Thangnat ta vepin non nelitum kesung so kalilo pu ya lo. Tangte nangtum la forest aphan nangtum information pilo ma, la forest aphan nangtum birta palilo ma? Oh, forest atum aphan ta phone pen ke chingki long lang langlo seta alanglitum bang ke vangji pusi pu, vang ne vangji ne tumi ako ke ba. Patumi ke vang abang ke? Atumi vang abang ke alanglitum ke ingnar kelang pusi kipu, tame ke atumi alanglitum kevang pen ke ako tuve ta ingnar vangthu phitlo, phangno lap, chulap, phangyanglo. Tangte la nangtum kedo arong abang nangthan nangpachini tha. La pi arong le. Netum Arong ke mane Rongpi arong, Sarthe Rongpi arong. Mane arong binong ke sitame dak aphrang monit atum nangdolo, amatsi anke neli ta dodunkoklo, mane puta dak si dobomlo, choklembomlo. Oh, Sobdo Rongphar area. Non abang ke Babu pulo he, sitame apo amen ke Sobdo pu mati. Area abang Hatoka. Area abang ke Hatoka. Hatoka area. Niphai 28 arni Thangthang achiklo anerlo porphai 3 apor malom Bokajan Police Station kaparlo Bokajan arongsopi Doimukhia Ward ingdeng 6 along kulat hum thom kopi koson pen tongme kecholonglone angtan pen amat hotel akulat ihum lapen furniture akulat hum ni me chodet. Kulat kachobi ahemphu atum pen kaningjepon ke pini ke hum thom akulat tame ingkir-et bonta kulat ingpupe pen koson tong me kecholongloklone current sitame ave puta chethanpon rinti. Akulat me kecho atum amen lake Kalpana Sutradhar hotel akulat, Gulab Ali sofa akulat, Ajay Shah furniture akulat kadokave lakh 30 sose kulat arlo ador keso ahormu hortar an me chopon-etlo puta chethanpon. Laso ahut Bokajan Police atum birta longsi Bokajan Fire Brigade atum pen adim aklong an paledun me kecho pamepdunlo bonta me kecho ahir ingtangrak ajok lapen Fire Brigade atum ta kederdun chet ajok me kecho abangke pangjirthang anpinlo. এইটো বেচেৰা দুখীয়া মানুহ, এইটো কান্দি গৈছে, এতিয়া মতাও নাই, পোৱালিকেইটা আছে, চাবি। Pini niphai 28 Thangthang arni Bokolia Municipal Board atum pen patirpi ponsi 76 Ru Semson Sing Ingti Karli Arani Chikimo Amei along Ru Semson aso asu atum hem isi ta nangchetongdun. Khei kachinghon Karbi arat alanglitum aphan kanghon kangjinso pen kerap lapen karchoji aphansi Volongkom Aji Jirpo NGO atum pen lapen chelangsi pini Ru Semson Sing Ingti Park along ongdung pen chetongdunsi mei ardi pidun. Mei along man pen kedo Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron lapen Jirpo NGO ameiphu Isak Phangcho lapen ari sangho atum pen chetongdun. Volongkom Aji pen Joykim Taro report, NE5 News. হয়। ইয়াত আহি কাৰ্বি হেৰিত আহি পেলাই বহুত ভাল লাগিছে। আজি যে এইটো সুযোগ পাইছোঁ, তাৰ কাৰণে বহুত ধন্যবাদ। আৰু ছাৰে আমাক লগত লৈ আহিছে বহুত কষ্ট কৰি, তাৰ কাৰণেও বহুত ধন্যবাদ। আজি দেউতাৰ এইটো পালন কৰাৰ কাৰণে আমাৰ বহুত ভাল লাগিছে, তাৰ কাৰণে ধন্যবাদ কৰিছোঁ আপোনালোকক। Thor non thor non thor jok ta, thor non so Karbi anta. Ako ason lang pura, lirikse ke matha na. Ako ason lang pura, matha kirla le de na. Matha kirla dun thuta. Anam phile dikap na. Nini si pagpak. Deng. Ili so Karbi lang ta, ipi puwa din penta, ita ke chongon jima. Ita ke chongon jima, lapuson ke pukok ra, non kopi lang me lang ma. Thur non, thur non, thur jok ta, thur non so Karbi anta, ako ason lang pura. Hoi inglong a Karbi ta, nangjang dodo atum ta, nangjang kachinghon pura, silot kitap nampi ta, toi dun non likha pora. Hindi English pulang ma thek nangji Oxomiya, English Karbi ok ta. Apa na? Ulang ma.